Au. Samo nič ide. Ako? Čo myslíš? VGA je very graphic action. Som zvedal, či to povie, že... Som zvedal, či to povie, že je to na triezvo. Čo? VGA? Very graphic action. A to máš povie... Kurva, či si dobrý? Kurva, dobre. Kurva, dobre. Všetko v poriadku, krumpler sa v riadku. Nie to boli zemiak sa v riadku. Som Angličan jak svinia. Very good. No hoj, tak. Čo mi, Majka, fotíš? No. Everybody? Už sme tady. Že everybody už sme tady, tu. A na Zareho to tým tvojim smiechom. No poď. Oblina. Oblina otoč, ja oblina. Oblina otoč ten foťak proti sebe. Buha. Ale nie. Very good. Good. Tak nám sa to teraz vygorelo. Vidíš. No. A teraz vám hovorím, že tak kto nám klopkal na dvere, ale všetko v poriadku, krumple sa v riadku. Už sme obrali všetky krumple z tých oných stepov a... Stepné krumple. Tak čo ma natáčalo Sofka sa strašne rehoce. Ja Angličan som prišiel, neviem o niečom. Vy ste strašne smiešní. To... Ja si vypijem s vami tu, Slovakmi. Iba trochu. Slovakmi, hej? Jo? Ja? Again? Slovak people, very good. Slovak. Aha, yes. Busy of Tak nemôžem. A ako sa to vraví po vašom, že... Kurva, dobre. No, že... Na zdravie? Ne, na zdravie. Ako? Zdravie. Na zdravie. Yes. Welcome to Slovakia, E.T. Welcome to... From in the... Zase. E.T. To je ako z inej planety. Ja som lepšie počul, že počul som, že tu máte ďalšie mesto americké, Áno. že Detroit. Nie, Zaježova. Zaježova? Zaježova. Aha, yes. Zaježova. Zaježova. A ja som počul Detroit, a že to je kúsok od Zaježova. Yes? Yes? Very city of Kalinka. No, tam... Pak little city Viglaš a pak Ďatva. Aha, yes. Takže zna Detroit a where's the Kalinka? Detroit is next to Cambodia. Cambodia. Yes, Very free people. Very free people? A sú hungry. This is my dick. Na zdrowie. Yes, na zdrowie. Co to Na porównasz? zdrowie. Co to robisz? Tak. Slovakia jest Ruszcina. Witaj E.T. Witam. Welcome to the city. Welcome to the city. Dobra, Nigo. To the city? Yes, oh, welcome.